wejścia od strony Alei Jerozolimskiej. Tutaj w stronie marszałkowskiej są płotki, a straż prosi o to, żeby zwolniła już tam czoło od Alei Jerozolimskiej i wpuściła ludzi na rower. Spokojnie wchodźcie Państwo, żeby się nie...
będziemy zaczynali w tej chwili oficjalnie. Rozpoczynamy 12 Marsz Niepodległości. Proszę mężczyzn o zdjęcie nakryć głów do hymnu. Po hymnie. Szanowni przyjaciele, Polacy, rodacy, patrioci, witam Was na 12 Marszu Niepodległości. Całe Wielkie Polsce! Chciałbym z tego miejsca podziękować Wam wszystkim, że przyjechaliście, dojechaliście tutaj, że jesteście razem, nie tylko z Warszawy, nie tylko z województwa mazowieckiego, z całej Polski, z całej Europy, z całego świata przyjechali tutaj Polacy, żeby manifestować przywiązani do niepodległej i suwerennej Polski. Brawo dla Was! Chciałbym z tego miejsca podziękować również szefowi Urzędu do Spraw Kombatantów i osób represjonowanych panu Janu Kaprzykowi, że możemy dzisiaj, tutaj, w Warszawie, w centrum Warszawy, przejść jak na prawdziwych polskich patriotów przez stało, nie nękani przez policję, nie nękani przez prezydenta Warszawy. Brawo! Dziękujemy kombatantom za to, że dzięki ich wsparciu dzisiaj możemy się tutaj spotkać. Wielkie brawa! Chciałbym podziękować również koledze posłowi Robertowi Winnickiemu, który był jednym z inicjatorów
pierwszego Marszu Niepodległości razem z kolegą Przemysławem Koloferem. Wielkie brawa dla pana posła. Witam serdecznie również przedstawicieli Młodzieży Wszechpolskiej Ruchu Narodowego. Brawo! Słuchajcie, ogromne brawa dla Straży Marszu Niepodległości, dla kolegów, którzy przez cały rok przygotowują się do tego, żeby tutaj w wolontariacie zabezpieczyć ten marsz, żebyśmy mogli przejść spokojnie i bezpiecznie. Dziękujemy wam, brawo wielkie! Wielkie również brawa dla moich koleżanek i kolegów z Rok Niepodległości ze Straży Narodowej, którzy naprawdę włożyli tutaj wiele pracy, żebyśmy się dzisiaj tutaj spotkali, żeby to wydarzenie było jak najlepiej przygotowane. Wielkie brawa! Zaczynam w tej chwili od spraw porządkowych. Wiecie, kochani, że spotykamy się w wyjątkowej sytuacji. Ten marsz jest wyjątkowy. Inny niż wszyscy inni. Bo dzisiaj nie ma sporów już tylko wewnętrznych. Dzisiaj są spory również wewnętrzne. Dzisiaj jest atak na polską granicę. Dlatego chciałbym zaapelować do waszego rozsądku. Do was o to, żebyście zachowali bezpieczeństwo, żebyście wsłuchiwali się w komunikaty organizatorów Straży Marszu Niepodległości, innych słów, jeśli będzie taka potrzeba. Żebyście pamiętali o tym, że jest dzisiaj tutaj z nami wiele takich osób zapewne, które chciałyby Polsce i Polakom zaszkodzić. Na to po prostu nie możemy sobie pozwolić. Dzisiaj obowiązkiem każdego polskiego patrioty, każdego narodowca jest wspieranie państwa polskiego, jest wspieranie służb mundurowych, wojska, straży granicznej, które tutaj z nami jest, ale i również policji. Pamiętajcie, że najważniejsze słowo, które w tej chwili powinniśmy zapamiętać, to jest odpowiedzialność. Bądźmy odpowiedzialni za siebie sami, bądźmy odpowiedzialni za siebie nawzajem. Pamiętajmy o tym, żeby filmować, nagrywać jakieś sytuacje, które będą budziły kontrowersje, które będą budziły wasze podejrzenia. Reagować na sytuacje, w których będą pojawiały się jakieś transparenty, które mogłyby po prostu zaszkodzić Polsce. Tegoroczny obchodu, tak jak powiedziałem, są inne niż wiele innych. Oczywiście upamiętniamy 103. rocznicę odzyskania niepodległości. Oczywiście wspominamy zwycięstwa polskiego oręża. Wspominamy całą ponad 1000-letnią polską historię. To jest na pewno ważne. Ale odnosimy się również do tych wydarzeń, które się dzieją dzisiaj na naszych oczach. Gdzie Polska jest atakowana. Jest atakowana ze wschodniej granicy przez Moskwę, która wykorzystuje Białoruś do presji migracyjnej i destabilizacji państwa polskiego. Jesteśmy również atakowani przez Niemcy, które wykorzystują instytucje unijne do odbierania nam suwerenności. Drodzy rodacy, trwa wojna. Ta wojna jest nie tylko tą na granicy, tą może mniej widoczną z Niemcami, z Unią Europejską, ale trwa wojna cywilizacji. Jesteśmy z różnych środowisk, z różnych miejsc, ale zobaczcie, wszyscy zgromadziliśmy się pod biało-czerwoną flagą, śpiewaliśmy wspólnie hymn. Wiele nas dzieli, ale dzisiaj jest taki moment, w którym pomimo podziałów powinniśmy się integrować. Powinniśmy tworzyć silny, wspaniały, gotowy do obrony suwerenności i niepodległości państwa polskiego naród. Dzisiaj
trwa zmiana układów sił międzynarodowych. Trwa bezwzględna, brutalna wojna. Hegemon, Stany Zjednoczone schodzą już z pozycji lidera. W tej chwili porządkuje się nowy świat, nowy ład na naszych oczach. I to od nas będzie zależało, jak ta nowa Polska będzie wyglądała. Czy zostanie nam tylko pył i biało-czerwona, czy będziemy narodem i państwem silnym, gotowym nieść krużganego światu, chrześcijaństwa, cywilizacji łacińskiej na zachód. Na zachód, który to mentalnie, moralnie, cywilizacyjnie już nie ma. To od nas każdego zależy, dlatego każdy z nas dzisiaj tą kontrrewolucję, którą powinniśmy podnieść, którą powinniśmy pomaszerować, Polska, ale i w Europę i świat powinniśmy zacząć sami od siebie. Nie da podnieść się Polski tylko na pięknych, wspaniałych hasłach. Nie da się podnieść Polski krzycząc tylko Bóg, honor, ojczyzna. Nie da się podnieść Polski krzycząc cześć i chwała bohaterów. Żeby to zrobić, musimy zacząć od siebie. Musimy zacząć więcej od siebie wymagać, żądać. Musimy dawać przykład. Powtarzamy to co roku tutaj, ale to już jest naprawdę najwyższy czas, żeby każdy z nas od teraz, od tej chwili stał się lepszy, stał się przyjaźniejszy dla drugiego, stał się bardziej gotowy do poświęceń, stał się gotowy dla poświęceń dla własnej rodziny, dla sąsiadów, dla bliskich, dla własnego narodu i dla Boga. Jedyną ostoją i fundamentem uniwersalnym, na którym może powstać pokój, dobrobyt, porządek, to jest ład chrześcijański, budujący najwspanialszą cywilizację. Musimy ten ład przywrócić i odbudować. Nie może być tak, że dzisiaj często również polskie władze wierzą w jakiś determinizm czasowy, że tego nie da się uratować, że to już minęło, że to wszystko już za nami. Nie drogi, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Bóg, honor! Honor i ojczyzna! Tak jak mówiłem, dzisiaj Straż Graniczna, wojsko, ale i również też środowiska kibicowskie nie udziela policja broni polskich granic. Dzisiaj jest tam wojna, wojna hybrydowa. Wojna, która ma wytworzyć na Polsce presję. Wojna również informacyjna, gdzie wrogie nam siły dezinformują, straszą Polaków. Nie możemy się dać wystraszyć. Nie możemy dać poczucia braku wsparcia dla Straży Granicznej, dla polskich żołnierzy i policji, którzy bronią polskiej granicy. Wielkie brawa dla nich, ale wielkie, ogromne brawa! Dziękujemy! Murem za mundurem, tak ktoś tu krzyczy. Dzisiaj murem za mundurem, murem za państwem polskim. Ale za państwem, którym stawiamy konkretne wymagania. Proszę Państwa, witamy tutaj również, mówiąc w tej chwili o funkcjonariuszach, którzy są na granicy. Witamy dzisiaj żołnierzy Wojska Polskiego, którzy są z nami. Witamy tutaj Straż Graniczną, też jest przedstawicielstwo, będą szli na czele tego marszu dzisiaj, Marszu Niepodległości.
Brawa również dla policji, brawa dla tych wszystkich, którzy są. Brawa dla tych, którzy są nad granicą i tutaj z nami. Również są naszymi bohaterami dzisiaj. Dziękujemy jeszcze raz, dziękujemy. Tak jak mówiłem, atak nie trwa tylko ze wschodu. Atak trwa również z zachodu. Niemcy, jak to Niemcy, wymyślili sobie nowe ideologie wielokolorowe, inne niby zielone, które mają doprowadzić nie tylko do zniszczenia moralnego i kulturowego. Polski naród, ale całą Europę. Energetycznie mają nas zabić, zniszczyć. Z Polaków zrobić wariatów, ludzi drugiej kategorii. Z Polski zrobić państwo satelickie. Pozamykać polskie kapalnie, zamknąć polską energetykę. Doprowadzić do tego, że będziemy zabijani nienarodzone dzieci. Chcą nam odebrać tożsamość narodową, kulturową, a nawet płciową. Na to nie ma zgody. Dzisiaj, być może Państwo nie pamiętacie, kilka dni temu Solidarność protestowała w Luksemburgu przeciwko zamykaniu polskiej energetyki. Już za chwilę wszyscy będziemy czuli nie tylko we własnych głowach i rozumach, nie tylko będziemy to rozumieli, ale będziemy to również czuli we własnych kieszeniach. Wielu z nas straci pracę, a nasze dzieci będzie czekał tylko wyjazd za granicę. Nie możemy się na to zgodzić. Ten zielony ład to nie jest żaden zielony ład, to nie jest żadna ekologia. To jest zielone diabelstwo, szataństwo XXI wieku. Ideologia, jak każda inna, którą wcześniej wymyślali Niemcy i wprowadzili z tym truskawkiem oświaty. Wtedy ludzie też myśleli, że narodowy socjalizm jest taką pierwszą ideologią. Popierali przecież nie tylko w III Rzeszy, ale w całej Europie, a nawet poza nią. Dlatego dzisiaj my również staniemy do walki. Staniemy do walki o to, żeby wypowiedzieć te wszystkie obciążenia państwa polskiego, które na siebie nałożyliśmy, które nałożyło na siebie państwo polskie. Nie dla wspólnych europejskich podatków, nie dla wspólnego zadłużenia i nie dla Fit for 55, czyli tego zielonego szaleństwa, zielonego diabelstwa. Żądamy od państwa polskiego, żeby broniło w końcu polskich interesów. Panie premierze, widział pan ostatnio, jak w Parlamencie Europejskim ta cała, przepraszam za te słowa, ale ta europejska hołota plująca na polskiego premiera, to jest niegodne. A jeszcze bardziej niegodne, to jest hołota, która była z Polski, która mówi po polsku, pluła na polskiego premiera. Oni się przed was, oni, panie premierze, oni nie dogadają się z nami. Oni chcą nas niszczyć. Żadne ustępstwa, ani kroku w tył. Zobaczy pan, ile jest biało-czerwonych flag, ile pół narodu za panem stoi zdeterminowanego, świadomego, gotowego do poświęceń. Bo dzisiaj ludzie mamy, proszę państwa, wewnętrznych kolaborantów, ludzi, instytucje, które atakują i osłabiają państwo polskie. Widzimy to jak soczewce. Telewizje, które kłamią, które oszukują Polaków, które grają na krótkich emocjach, które osłabiają państwo polskie. Nawet zachęcają do nieposłuszeństwa w stosunku do przełożonych, Straży Granicznej i wojska. Chcą ich osłabić. Nie ma na to naszej zgody. Są też sądy, które
Są też sądy, które analizują życie społeczne, polityczne, które wykonują po prostu od latach 50. polityczne dyspozycje. Wbrew praworządności. Oni nam mówią i nasi przeciwnicy, takie kłamiący głęboko Berlinowi, mówią nam o konstytucji, praworządności. Oni na nią plują. Oni ją mają w głosie. Na to się po prostu nie możemy zgodzić. Dlatego teraz, Państwo kochani, decyduje się nasza przyszłość. Czy będziemy wolni, czy staniemy się wariatem wojny. Teraz musimy budować silne państwo, silny naród. Teraz musimy zjednoczyć wspólnotę narodową. Na przekór wszystkich podziałów musimy łączyć nas wszystkich. Jesteśmy synami i córkami jednego narodu. Narodem o ponad 1000-letniej historii, który zbudował potężne państwo i który po jego upadku odrodził się i powstał. To wciąż można powiedzieć. Dzięki tej sile, która wśród nas tutaj wszystkich, jesteśmy w stanie zbudować naszą przyszłość na miarę naszych największych historycznych osiągnięć. Tak nam dopomóż Bóg. Proszę Państwa, teraz chwilka przerwy, nastąpi oficjalne złożenie przez delegację kwiatów powinnam również o pirotechnice zrobić.
Alexander Jedzina. Para Gregoria.
Witam wszystkich, czołem wielkiej Polsce! Nazywam się Karatery, nabijecie kilka kawałków, dzięki za zaproszenie. Dziękuję wszystkim, że dzisiaj przyszliście tutaj świętować niepodległość. Zaczynam od kawałka Półzwór, nawiązanie do sytuacji naszych granic. Pomoże nam tutaj tylko Bóg, Tuszak Bóg, Bądź Bóg. Policja wiatrzy serca, ale to Warszawa nie warto podczas rządu. Mamy goście, tak z wielkimi Polakami od sportu. Więcej niż sobie dać imigrantów. Uważaj, że ich droga ci warto. Wasy trafki tylko darmo. Jeszcze nie dobra i ufnej bardzo. Nie bunkra Ukrainie. Nikt za niż na polskiej krainie. Nikt tu wyżyje, na jej izolację. Zawsze kultury, podatki i płacę. Dlatego jest kontrowersja o Polską. Bo do czego tutaj doszło, to czego tu dochodzi. Nie można się w to pogodzić. Kombinacja, cios kombinacja. Człowiego marka jest kombinacja. Się zgadzajcie, bo to nie oznacza. Nie ma na to lata. Gościna nie będzie miała tata, ale naprawdę dnia od lata. My nie chcemy sumercetów, my nie chcemy dupy na to. Tylko polskich kościół krzyży, po telewizji takie wygląda matką Polski. Jest Maryja, Ojczyzna, wszystko chrześcijan, Ojczyzna, Matko Boska, aby nasza Polska była Polska! Aby nasza Polska była Polska! Aby nasza Polska była Polska! Niech pomoże dobry Bóg, niech pomoże polski lud, niech wróci się naszych lud, ten wód, niech pomoże dobry Bóg, kiedy wróci się naszych lud, jak widzisz stopień bądź, jak widzisz, kiedy to grozi, to o tym dowodzi, to na tym stoi, to nie świat, to broni. Jak widzi rolni, aby ktoś sobie chwilę zrobił, ale to dzieje się, to naprawdę zawsze, że się wiele robi wydanie, teraz więcej. Ja nie pomagam, to na koleżyczkami, nie ma zwierzęć, nie ma co płakać, trzeba do zastawiania Polaka, choć wyraża niektórych to bitwa, zostawić się tam księżyca, groba, to są to wylegać, wszystko co polskie najwięcej sprzeda, kiedy na tym teorii stoi, może Sioni, może na pełni żydowskiej partii, ktoś ci dojdzie, nawet to do nas nie dojdzie, nie. Lecz i wolno raz się zniszczy biwa, tylko widzicie, co zniszczyć, czas jednocześnie. Nie wiesz się lepiej, dużo do nurtu, bronią wokół, co mi tam zwrócił, może do nurtu, własną zakreskę. Widzę, że Polska już sami nie chce. Widzę, że Polska już sami nie chce. Zeus mój, niech pomoże dobry Bóg, niech pomoże polski lud, kiedy gród niszczy naszych lud. Zeus mój, niech pomoże dobry Bóg, niech pomoże polski lud, kiedy gród niszczy naszych lud. Sława wielkiej Polsce! Dobra, na sobie kawałki jedziemy. Następnym utworem dopiero jedziemy. Czuwaj! Utwór z mojej drugiej płyty nie ma Majka, której premiera była niedawno. Jutro koncert, zapraszam, zagram w wysokiej kulturze, będziecie mogli posłuchać też więcej utworów w tej płyty. Cześć i chwała, bohaterze! Cześć i chwała! Cześć i chwała! Chciałem zrobić i najwięcej, całą Polskę
dołączyłem do kolejnej klasy. Dziś się doceniają nauki na piętacy. Kiedyś każdy dzień czarowany i próby świtu. Wszyscy żyli powstańcy stolicy. Liczba takich kopii mocy i w oceanie. 1 sierpnia, wybucha powstanie. Przepasali rani, alfa, 100 ludzi podatnych po 12 lat. Nie mieli zabić raczej, nie żadnych dni. Się nie przestraszy, wiedzą, że każdego dnia życie ma wytracić. Wiadomo, że on wystarczy w połowie poczcie. Kolejny Bóg poczęczy, kolejne emocje. Nie wiem, czy kiedyś wystarczy dni dorośnie. O czym na pewno marzy, to o Polsce. Czuwaj! Niech cię nie ogarnie duma, ten kraj. Piwa i kontakty, kłopam, że cię zawadzamy. Czuwaj! Niech cię nie ogarnie duma, ten kraj. Piwa i kontakty, kłopam, że cię zawadzamy. Na tej głupie chwili trzeba się z karabinem, bo będą przykradnie, dlaczego zniszczenie? Żal szerega, tej organizacji podczas II wojny grała konspiracji. Chodziła do mnie też tak, dziewczyna mała. Służby odzyska, tak jak postawiła. Piękne uczciwości, służby sanitarne. Przemoc usowo, które były na mnie. Aż młodzi chłopcy, lat 15, już się zwiadowcze. Czy rozpoznacie w bojowej szkole, to drugi raz uczę. Wielkiej Polsce, kolonii krasnoludce. Wiedział, że wkrótce, że musi być gotów. I że niestety, nie ma nic odwrotu. Aż młodzież powyżej, jak 18, dowód historiowej gotowego ataku. Podporządkowane, pięknie wiata. Przygotowanie do walki tego lata. Czy ty jesteś gotów? Czego proszę? Bo na tej walki, że to takie strojne. Nie wiem, czy to są. Po co to i na to? Czemu tak kochali swój kraj, swoje miasto? I czemu ten syna przeżyć się oddali? Proszę policzonych i powiadomiani. Czuwaj! Niech cię nie ogarnie duma, ten kraj. Piwa i kontakty, kłopam, że cię zawadzamy. Czuwaj! Niech cię nie ogarnie duma, ten kraj. Piwa i kontakty, kłopam, że cię zawadzamy. Bohatero, części koła. Bohatero, części koła. Części koła. Części koła. Części koła. Części koła. Części koła. Dziękuję bardzo. I ostatni kawałek. Pomosta Wielkiej Polsce. Tym pozostała jest Baski, którego nabija ten kawałek. Wielkie brawo dla Baskiego! Pomosta Wielkiej Polsce. Tym wykorzystaliśmy fragmenty modlitwy Narodowych Sił Zbrojnych. Narodowe Siły Zbrojne, NSZ! Narodowe Siły Zbrojne! Narodowe Siły Zbrojne! Dzięki Polska Półkowska, Zbrojnej Drodzy, a na Półkowska, Danielska Polska, która organizuje ziemię, trzymali się nadzieję, trzymali się wiarę, spieszyli od świata, to nie żeby stawiać, co widzi się od Chrysta, trzymali się Chrysta, gdzie zbudowali się przydały Chrysta, mówię modlitwę, a cztery walkę, zrobić walkę, specjalnie się walki, ona rozwiązane, kolejny marszałek, modlitwanie na zębu, czym małego, to niesie, niech zniszczy dalej, na tych podakowanych, niech wszystkiego chowane, na tym panie, nie tak się stanie, tylko potrzebnego i sprzedali seriowane, mamy, to proszę powrotu, daj nam siłę i odkrywania, walczą, a nie powrotu, życiami, same nasze życie, panie, to proszę powrotu, daj nam siłę i odkrywania, walczą, a nie powrotu, Matko Polska, Warszawa realizowane, a to nie prosimy do odkrycia przyjemne. Ludzie zrzeczone chciały wyrażone, nie ma tego, że tutaj trzeba zaskazane. Proszę Boga, on wygląda. I ten numer, królowy właściwości, na wysokości, mówimy na biegami, wielkie na oblicze. Mamy chwilę, wiecie na rozbicie, na rakowicy,
Yes,